Seo a-nis, latha brèagha a bhith againn. 'S a' ghrian a' dol sìos taobh siar Eilean Leòdhais, mar a bhios an t-òran. Ach bidh sibh fortanach agus taingeil, tha mi cinnteach, nach eil mi a' dol a sheinn an t-òran dhuibh an-dràsta. Tha deoch latha dhen t-seòrsa cho tlachdmhor. Na h-eòin a' ceilearadh os do chionn, agus na h-uain bheaga a' mealaich airson am màthar. Chan eil sinn a' cluinntinn gun an-dràsta, ach nuair a bha mi a-staigh na bu tràithe, bha iad air a h-uile tobht. Tha rudeigin mu dheidhinn an àm seo dhen bhliadhna, gu h-àraid latha dhen t-seòrsa, tha cho tarraingeach. Agus nuair a tha am poll a' tiormachadh, 's fios agad nach eil thu gu bhith air do thòin nuair a tha thu a' dol am measg nam beathaichean, tha e a' dèanamh cùisean tòrr nas fhasa cuideachd. Tha ceannard nan uan air a bhith againn an-diugh, càraid sa mhadainn, agus tha sinn an-dràsta a' feitheamh ri tè eile a tha an impis-breith. Chan eil fhios agam an tig i san uair a thìde a tha romhainn, ach mura tig, bidh an oidhche againn, agus bidh sin a' ciallachadh gum bi mi air ais le torch.